Kwaja mwachisoni lero lino mumzinda wa Blantyre potsatira imfa ya dokotala wina yemwe ndi Atuganile Chomwe, yemwe wapezeka ataphedwa ku nyumba yake, yemwe amagwira ntchito pa chipatala cha Queen's Elizabeth Hospital. Ndipo wamkulu wa chipatala chimenechi Profesa Patrick Khumalo atsimikiza za nkhani ndipo akuti dotoloyi anali wodalirika. Mmawa wa lero dokotalayi wapezeka ataphedwa ku nyumba yake ndipo apolisi akuti akhazikitsa kafukufuku kuti adziwe amene wapanga zimenezi. Dr. Chomwe amakhala ku Mount Pleasant mumzinda wa Blantyre komwe thupi lake lapezekera atamangidwa chingwe nkhosi, miyendo ndi m'manja, zomwe zikuonetsa kuti wachita kuphedwa. Mneneri wa polisi wa mzinda wa Blantyre wanena kuti akhazikitsa kafukufuku kuti adziwe chimene chachitika komanso amene wapanga za chiwembuchi. Dokotalayi amagwira ntchito ku chipatala cha Queen's komwe iyeyo sikuti wakhala kugwira kumeneko kwa nthawi yayitali, komwe wayamba kugwira chaka chomwechi mwezi uja wa Januwale. Ndipo tikawerengesa kuchoka Januwale kudzafika lero, iyeyu wakhala akugwira ntchito ku chipatalachi kwa miyezi 6. Ndipo wamkulu wa chipatala ya Profesa Patrick Khumalo watsimikiza za imfayi ndipo akuti dotoloyi anali wodalirika. Koditu akasikakhala koyamba dokotala wa chipatala cha Queen's kuphedwa. Chaka chatha tinaona nkhani ija ya Dr. Victoria Bobe omwenso amagwira ntchito ku chipatala chimenechi ndipo nawonso anachita kuphedwa ku nyumba kwawo. Kama chiwembu ngati chimenechi chimangoona kuchitika chifukwa chokuti apapa Amalawi fera tonse ngati dziko taluza chifukwa chokuti iyeyo anali mmodzi mwa anthu amene amathandiza akakhala kuti anthu adwala. Ndipo chomwe tinganene ndi chakuti mzimu wa Dr. Atuganile Chomwe uuse mumtendere. Osayiwala kupanga subscribe kuti nkhani ngati izi zikupezani kufikira nthawi imene tibweseni nkhani ina mwakoma nonse.